Sir, sir. Sir, sir. Okay. Thank you, sir. Borom gwnang MLA Philip Kumar Reang sir. Borom gwnang MLA Biswajit Koloi sir. Ani hai borom gwnang MLA, bini yago chwng. Yang, yang, sir. Belai belai khe hambai. Felicitation mane tamo borom yapharo, somman. Ang norokno khulumbo, norok ani constituency o ano sayawi ani uklogo bo onek borok chubakha. TF norokni obodan tongo chini jotto jidi phainairok ebong harinairokni thani bai. Kintu tini oro hall pungyani karon ang taisa sanan muchungo. Norok onek leader TF ni tini oro mwkhang nukya hai. Kwrwi hai oro jane mane Sunil Koloino ang baad no rwkha, borom gwnang president TF. Bo chara bo kwbangma TF ni leader rok tongno borok bo kwrwi hai. So nijera norok jachai khaidi, alochona khaidi. Ar hall pungrina kuno bepar ya hai se. Asarambari ni employees rokno ang naini man khoroksani mwkhang se nugo hai. Only one. Jodi kebo tongkhai uklogo ba mai chama jaga rogo thang tongkhna ang si hai. I have seen only one face. Second face ang identify khlai maya. Proitek Bidhan Sabha kendro theke 15 jon jodi norok tubukhai, tini hall beglai thangkha mung hai. Norok target ridi kaham khe hai. Bumung sidi 15 jon ni. Tiprasa yongla serkaya hwnmani serkarinani ekmatro lama wngkha one, two, three, 15 jon ni ei borok ma phainai. O borok bisingo mo borok phaiya hwnkhe backup o borokno ma tubnai. Agini target rijai. Chwng ma mwchangnai. MLA rokni samungno Tiprasa rok tabukbo kwbangma siya tongkhai. Bihik bwsai walaimani hordi borok phone khai, "Sir, ang bihik tini ano thapra rwo, nwng bichar ma khainai." Are abo MLA ni kam wngnai ablai te. MLA ni specific bini bo dai daitto tongo hai. Nini kheto al bai thangkha twi lombwi, I don't think that is the job of MLA. Village chairman tongo, village chairman khlainai. MLA ni samung tamo? SDM ni kok, SDM bai kok khnajakya wngwi tongkha local leader rok. SDM no thang sana, this can be MLA's job. DM level o thangwi Ramchandra Ghat ni application kwlai tongkha, DM patta riliya. This is the job of an MLA. Montri rok thani approach khaibo montri rok kok khnaya, MLA rok logi thangmano, montri ni than thangmano, secretary ni than thangmano, mo MLA ni samung mano hai. Kintu dopha tabukbo MLA no tam hi chong saidaman finance minister. Tripura ni MLA rokno rang rwnai hinwi se chongo. Ang MLA tawaisa moto second time. Proitek din call mano, tamo khe tamo boi painani rang chubadi, tarpore bwsajwk kainani rang chubadi, GB naijaknani rang chubadi. Please, norok kormochari rokbo MLA rok finance minister ya, sorkar se manya wng thango. Jodu chini mo MLA rok Voter kwmajaknani kiriwi borok kintu chaya nwngya khai phano borokni betonni rangno phano norokno ba jonogonno rinani chaitok tongkhna. Jonogon ma bujinai. They get only 84,000 salaries. Dress chumna nangnai. Gari painani bagwi jodi loan nahakhe monthly jodi 20,000 khe sukai, matro bini 60,000 tongnai. 60,000 rangni bisingo bo daily jodi 1,000 khlai, 20 din thok dai pakhok kha hwnkhe 20,000 kwmagunai, 40,000 o phainai, bwsa mangnwi tongnai, jodi quarter maya khe bara tongwi ma cholinai, please think about the MLAs also. MLA manwi rang phangya hai. Abo chwng onek somoi sana muchungya hai te. MLA wngya abo saimaya bole borokno na ang to rang kwrwi ang nono bahai khe chubanani. Bukhugo chini bo kok phaiya. Jonogon bujimani bisingtwi se mono a feelings ma tubunai. Who is an MLA? Kuno village chairman ni thani borok thangliya. Kuno MDC ni thani thangliya ang tak sanai. Kuno EM thani thangliya tamo chini MLA. Jotono MLA. Are borok MLA wngwi oporadh wngjaknai hinse. Mo MLA wngwi tamo tamo khainai. Bidhan Sabha da question swngnai. Na DM bai da malainai. Na buini bwsa kaimani rang simi thumwi tongsinai bobo sadai. Tobe MLA rokni mo birombona kaisa bodolno kateri mano abo wngkha TEF. Norok rang thumwi party ni fund kwbang khai ridi, party ni bisingtwino abo naijakna nangkhe. Thasingo chini MLA Manav Debbarma sao, bo kok bai norokno hambai rinai ang siya. Norokno ekta kok bai no hambai rimano, rang thummani kok bai. Norok rang ma thumnai, ar o biyalo klai tongnai, borok ma rinai. Chwng MLA ni chwng maso 10,000 rimano. Bubagra bo chwngno saka 10% of your salary. Mane 84,000 takani 10% mane 8,400 taka party o chwng ma rinai. Abo to ang sa sajakya. Bo to teibo salary komi phainai. Please MLA rokno rang phang hinwi ta chongjadi. Kintu MLA no thana logi rimano. SDM ni thani logi rimano, DM ni thani logi rimano, nini elakani samung chayano Bidhan Sabha o tisawi montri no baidhyo khaimano samung tangnani, aro se MLA rok twlangdi norok hai. Kuno kuno jaga sanai, khun khai phaijak asami rom tuman se kuno MLA ni swngnai, jesa khe phano tu phiyok marnai bono hai te. Bahai khe bo jesa khe phiyok nai bai. Deso ain kanun bo tong lai. So, o kokno bo chwng ma pir lainai je MLA ni limitation tongo. Ar tei kaisa wngkha leader of opposition. Abono twi kwbangma borok sao LOP tamo. Ang koyek din khub naikha. Leader of opposition, mane opposition ni je MLA rokni khoroksa leader tongo, bono leader of opposition. Mo ekta post se ai. Jemon cabinet minister ekta post, ba speaker ekta post, government chief whip ekta post, leader of opposition bo kaisa post. Ar mo post state ni cabinet minister ni same rank hai. Aboni bagwi montri rokni double escort, LOP ni bo double escort. Montri ni borabor quarter bono ma rwnai, agi ani ADC o tongphuru khoroksa PS, tabuk ani khoroktham PS wngkha. Agi ADC tongphuru duijon PSO, tabuk charjon rwkha, tangwi montri rokbo tinjon PS mano, charjon PSO mano. Leader of opposition and MLA pherlaijak. Naki Doctor Manik Saha no sanai deba je MLA Doctor Manik Saha, you have to address him as Chief Minister Doctor Manik Saha. Omorok twrwk twrwk borokno ma saman se, borok proshno khai LOP tamo. Baksa khe lubi wngwi da abo LOP si khe, hairok bo sable. Tangwi LOP si, lubi Animesh Debbarma sini. Ahairok muchung na ta hai te. Morok chwng ma bujinai, ar tei kaisa kok oro tongo. Jodi chwng chini limitation no bujilaiya kha kam khlai tongkhe. Tabuk nai tamungno. Oro onek borok hambai rilaikha, mwnwi laikha, yapha tam laikha. Sobche hambai yapharna uchit Takarjola Bidhan Sabha kendroni borok rok. Takarjola ni mangno khoroknwi MLA mankha borok hai. Nini Biswajit Koloi bo aro nino Takarjola ni, ar Subudh Debbarma bo Takarjola ni. Ekoi bhabe nini Simna Bidhan Sabha kendro bo Ranjit Debbarma bai Brishaketu Debbarma hai. Kwpal kaham ba Takarjola bai Simna se bwlai. Ha? Borokno khibwi kebo kwpal kaham to tong ba. Actual double engine MLA khai Simna bai Takarjola ni borok nai. Double engine MLA bo. Ebong a elaka jothesto unnoti wngnai. Jothesto proshno khainai chini jotto MLA rokno tiyar tongo hai se. Kormochari rok thani ang kaisa tei kaisa kokmung tongnai. Amchaini joto sob somosya Bidhan Sabha o tisanani moto a proshno rokno norok jani jani MLA ni thani eba MLA kwrwi jagani borok rok Tipra Mothani MLA rok thani yapharwi ridi. Chwng tisanai ebong Bidhan Sabha o chwng sorkarno chap srishti khainai. Kwbang kok ang saliya, asa khaio, tinini pore MLA tamo borok rang phangya, MLA no elakani samung tangrinani bagwi se joto chaitok baiano, aswk kok sawi.